Hann komin í þáttuntíminn Reynar Kári Bjarnason, sálfræðingur, og við ætlum að spjalla tölvufíkn og hvað tölvufíkn er. Vertu velkomin. Já, takk hérlega fyrir að hafa mig. Segðu mér þetta með tölvufíknar. Nú heyrir maður oft út í samfélaginu að fólk að tala einhvers konar vandamál heimilum í sambandi tölvuleiki, viðveru í tölvunni, Facebook gríðarlega vinsælt. Já. En hvenær þetta orðið vandamál? Eða hvenær þetta orðið, myndur skilgreina þetta sem orðið einhvers konar fíkn? Já, þetta er klárlega vandamál og tölvueign Íslendinga með því mesta sem gerist í heiminum og tölvunotkun Íslendinga líka. Og ég held að yfir 92-93% heimila eru internettengt. Svo notkunin mikil og þetta nú kannski helst unglingar 14 til 19 ára sem ánýta svona tölvuleikjum. En síðan það líka, fer þetta alveg upp í bara eldra, upp í 30-35 ára, jafnvel enn eldra, krakkar sem að nota tölvuleiki óhóflega. En hvað því myndist þú leiki, já. Facebook, einhver hugbúnar, sérstakur hugbúnar sem svona meira vandamál en einhver annar? Eins og Microsoft Office pakkin, hann eitthvað vandamál? Nei, ég myndi nú ekki segja það, hann væri vandamáli sko. Fyrir mér vandamáli það eru tölvuleikinir. Já. Það svo tími sem unglingarnir eða þessi ungu krakkar, aðalega strákar, eyða svona gríðarlega miklum tími og má eiginlega líkja því bara við fíkn. Í verstu tilfellunum eru þetta krakkar sem að spila 8-16 tíma á dag. Já. Hver eru einkennin? Það var foreldrar sem að kannski sjá eitthvað vandamál í gangi, en hver eru þá helstu einkennin að þú segir þetta sé fíkn? Já, það bara ef þú hugsar áfengis- eða vímuefnafíkn, þá þetta mjög svipuð einkenni. Þetta eru meiri neysla. Nú viðkomandi fer ekki vímu af þessu? Nei, hann fer ekki vímu, en þetta eru svona háð styrkingaskilmálum þessi tölvuleikir. Ekkert ósvipað spilakossum. Þú ert alltaf að verða betri og þú ert alltaf að öðlast einhverja meiri stöðu í leiknum. Svo þetta mjög ávanabindandi. Og neyslan verður meiri og síðan þegar fólki hættir í tölvuleikjunum eða ekki í tölvunni þá koma fráhvarfseinkenni, kvíði, pirringur, reiði, þráhyggjukenndar hugsanir tölvuna sem raun fara ekki fyrr en það komið fram á tölvuna aftur. Hvað geta svona fráhvarfseinkenni varið lengi hjá þegar tölvufíklar notum þá? Já, það getur bara varað mjög lengi, vikum saman, þess vegna. Og ekkert óalgengt líka að ef við tölum þessi fíkil að hann sé raun bara að fela neysluna líka. Fela notkunina, fara bak við foreldra sína, bíða eftir að þau eru sofnuð, spila á nóttinni. Svo ráðleggjandi foreldrarnir ofta reynum að hafa tölvuna sýnilega, einhvers staðar sem við getum haft einhverja stjórn. Já. Það held ég hátt í 70% ungs fólk sem með tölvuna inni á sér. Já. Það voðalega erfitt að stjórna tölvunotkun þegar það bara inn í lokuðu herbergi. Og nú svo þetta þróunu kannski, þetta komið í spjaldtölvur, síma. Já. Þannig að þá fyrir þetta að vera erfiðara. Já. Og til mín leita aðalega ungi strákar. Já. Og þá það út af tölvuleikjafíkn. Koma þeir sjálfir eða koma þeir undir pressu frá skólayfirvöldum eða foreldrum? Það mjög óalgengt að þessi hópur leiti sjálfurhjálpar. Já. Það lang oftast þannig að það eru foreldrarnir sem að verða var við það að barnið sitt farið að missa stjórnina, þeir farið að bitna á félagslífi, farið að bitna á skólanum, einhvernirnar fara niður, mætingi versnar og þau finna sér knúin til að grípa inn í. Já. Og oftast nær það þannig að þegar að foreldrarnir ákveða að grípa inn í að þá skilur úlingurinn það bara mæta vel. Hann einhvern veginn samþykkir að það sé verið að gera eitthvað í málinu. Já. Þótt að hann myndi ekki gera það eigin frumkvæði, þá segir hann já, ok, ég skil að þið lítið á þessu vandamál og já, það allan of skilningsríkir að þetta sé vandamál, þótt þeir myndi ekki leita þessi hjálpa sjálfur. Hvernig kynjaskiptingin í svona fíkn? Þetta mestmegnis strákar? Já, þetta eru langmest strákar. Bara yfir 90% strákar sem eiga í svona tölvuleikjavanda. En litið á tölvufíkn sem sjúkdóm eða bara einhvers konar áunninn umhyggjarskap eða hvernig litið á þetta í kerfinu hérna hjá okkur? Já, þetta ekki til skilgreint í neinu greiningakerfi sem sálfræðingar nota eða aðrir. Nei. Svo þetta ekki beint viðurkenndur vandi þótt að þetta sé vanda enga síður og það þá ekki til neinn ákveðin skilgreining á vandanum heldur. Hvernig skulu mælan eða hvaða einkenni eiga þurfa að vera til staðar, hvað þarf notkun að vera mikil. Það engin ramm utan þetta. Nei.
sem gerir það líka verkum að rannsóknir sem eru gerðar á tölvuleikjafíkn, þar geta verið mjög mismunandi niðurstöður af því að það eru ólíkar skilgreiningar á vandanum. En hvað með lækningar, þetta að lækna svona tölvufíkn? Já, það hægt, alveg eins og aðra fíkn. En þetta krónist, sko þegar maður segir lækna, ef við berum þetta saman við eins og AA, að við erum að tala um fíknina sko, að þá læknast ekki alkoholistinn, en hvað með tölvuleikja fíknina? Verður hún þegar unglingurinn orðið 50 en ennþá að díla við einhverja fíkn við að fara í tölvuleik? Já, eða svona leyfishugsanir eins og fíkillinn, það má vel vera. Eflaust leikurinn komur út á markað eftir svona mörg ár en kannski komið eitthvað nýtt í staðinn, maður veit aldrei. Já, sko í AA-fræðunum að þá mælt með algjöru fráhaldi við vímuefnum. Og varðandi þess að tölvuleikjafíkn þá það ekki svo einfalt. Við getum ekki bara tekið tölvur út í lífi fólks. Þeir eru bara hluti af lífinu. Svo við þurfum einhvern veginn frekar að setja eitthvað ramm utan á það. Þótt að AA-fræðin ég alveg ágætlega við þarna líka eins og fyrsta spóru segir, við bara mistum stjórn á einn lífi og viðurkennum vanmátt okkar. Segðu mér einhverjar upplýsingar sem að fólk getur sótt sér á netinu varðandi þetta, eða vill skoða eitthvað sambandi við þetta vandamál? Já. Þú sagði mér frá einhverju fyrirlestri sem þú sást á TED.com. Já, TED frábæri fyrirlestrar þar og það einn fyrirlestri sem ég mæli sérstaklega með sem ég var nú að jafnvel sýna í þettinum. Já. En íslensk, einhver íslensk síða? Já, það tiltölulega fyrir innan ár síðan og opnaði síða sem heitir tölvufíkn.is. Ok. Ég held að það sé kennari sem opnaði síðuna sem sjálfur glímdi við tölvufíkn mjög lengi. Já. Og þar hann með fræðslu og fróðleik og sjálfur hann að halda fyrirlestur út allan bæ, allt land tölvufíkn. Svo það mikið upplýsingu þar inni allavega. Þá komumst við bara ekki lengra í þessu spjalli. Ég mæli með að þú skoðir tölvufíkn.is. Nú, ég ætla að sýna brot úr þessum fyrirlestri hjá TED.com og svona að taka einhverja stikla úr því það sem kemur fram í þessum fyrirlestri. Þakka kærlega fyrir komuna og þættunum verður ekki lengri í kvöld. Klárum þetta á þessum TED-fyrirlestri. Verið sæl. Takk fyrir mig. For over 10 years, I was addicted to playing video games. This addiction affected many areas of my life, including being a major influence in my decision to drop out of high school at the age of 15. Eventually, my parents got on my case to get a job, so I got one. I say got because I pretended to have a job for months. Every morning at 7 a.m., my dad would drop me off at the restaurant where I was a prep cook. After he drove off, I'd walk across the street and catch the bus back home, sneaking in through my window and going to sleep. I had been up all night playing video games. The truth is, I didn't want to do these things. I just did. The addiction controlled the behavior. 3 years ago, I decided to make a change. I had just moved back home to Calgary, Canada from living on Vancouver Island, and I couldn't get over this feeling of immense disappointment in myself. I moved to Vancouver Island inspired to take on new challenges, only to be left playing video games 16 hours a day for 5 months straight. I felt like a failure, and unfortunately, this was a feeling I knew too well. So I did what anybody would do. I Googled it, and the answers I found were incredibly frustrating. They were suggestions like study more, when the whole reason I was playing video games was to avoid studying, or to hang out with friends when all my friends played video games. Not knowing what else to do, I decided to quit cold turkey. And after a few months, I learned key lessons that led to major breakthroughs in my recovery. And knowing others were struggling with this addiction, I decided to share my story. I wrote a blog post online titled How to Quit Playing Video Games Forever. And the response? Overwhelming. But is video game addiction really that big of a problem? I mean, we're talking about video games here. Sure, I had my own personal experience with it, but did this problem scale? Or was I just one of the unlucky ones? Current research suggests that 97% of youth play video games, which equates to 64 million kids in the US alone between the ages of 2 and 17.
with the fastest growing age group, kids aged 2 to 5. In the UK, 10% more kids aged 2 to 5 know how to operate a smartphone application than know how to tie their own shoes. Unfortunately, the debate surrounding video games focuses on whether you should play or not, when that's like saying should you drink or not. If you can do it in moderation, that's fine. But what if you can't? What if right now you're stuck at home playing video games and you want to stop and don't know how? Imagine for a second how this makes you feel. Do you feel a sense of pain? What about feelings of guilt? Shame? Do you feel confident, anxious, depressed? Now, this wouldn't be a good TEDx talk unless I shared the lessons I learned and how you can use them to help yourself or someone you know overcome this addiction. It's not about the games, it's about why you play the games. If you can understand why you play games, you can move on from them. There are 4 main reasons why you play games. First, they are a temporary escape. After a tough breakup at the age of 18, playing games online gave me the perfect way of not having to deal with the situation. I could simply get absorbed in games and play for hours and hours. Second, games are social. Staying home on a Friday night doesn't seem so bad when you're at home playing games with your friends online. Not only that, but games offer a clean slate on the social ladder. Being bullied when I was younger didn't exactly leave me feeling very confident in my social standing. I felt misunderstood, unaccepted, and unsure how to fix it, even though I wanted to. Playing games online gave me this opportunity. I could be who I wanted to be. Nobody knew my history, and I was judged based on my ability to play the game and not on my current social standing. Third, games are a challenge. They give you a sense of purpose, a mission, a goal to work towards. This is an achievement paradigm. Achievements multiply the opportunity.